Nuer leaders tin te kä United States wanɛmɛ kiɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn. But bä ruac kɛ kua̱r ŋa̱cä kä United States wanɛmɛ. Ɔ yɛn kua̱r community tin te kä United States wanɛmɛ. I don't know. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia plan ɣöö luɔk yɛn nɛ kɔn kä Gambɛl kɛ jɛ ka̱n ŋa̱c kiɛ kua̱r jɛ. Ku ruacdä la ɣöö nɛnɛ ɣöö cia ŋa̱c ɣöö Gambɛl ci nhial mi di̱i̱t dɛm thi̱n pan. But nhial ɛ di̱i̱t ɛ ci dɛm ca tɔŋ ca kɛ luäŋ kɛ kueny. But go̱o̱r kɛn jath dee kul dɔp ɣöö tɔŋ cikɛ luany. Kä kui̱c ɛmɔ guiɛ jɛ dee luakdan dee go̱o̱r. So kɛn te la kɔn ka safe kiɛ te la lathkɛ. Kä duŋ community kä diɛw jɛ daa mi ciɛ nɔmɔ dee kɛn lat ɛmɔ dee kɛn lat kɛ jɛ mɔn mi tëë duɔ̱ɔ̱p cia kɛ tuɔk kɛ jɛ. A dɔ̱ŋ cia na tuɔk kɛ luäk kä gɔaa kä mi kɛn yɛn na tuɔk kɛ luäk. Guiɛ jɛ dɔ̱ŋ dee yɛn wut in cɔal Mak Thiaŋ. Dee riwdun ti ŋuan dee kɛn a go̱r. Dee yɛ rom kɛ Mak Thiaŋ, especially yɛn nɛy te la kua̱r community ni kä United States wanɛmɛ. Guiɛ yɛ dee yɛn jɛ kɛ Mak Thiaŋ. Kɛ ɛn tet community kä cäŋ kuiɛ cɛ dee cɛ kɛ te ram kɛl kä ruadɛ. Ɛmɛn thop ram kɛl cɛ dee par kɛ tet. Mɛn thop community cäŋ mi tɔt. So guiɛ jɛ lɔŋ mi ciɛ nɔ mi cɛ tuɔɔk. Yeah, kɔn nɛy ti la kua̱r community ni. Mi dɔ̱ŋ cia tuɔɔk kɛ gek cia latdun cia lat already as a community kä gɔaa. But guiɛ jɛ mi kɛn yɛn ni tuɔɔk nɔmɔ. Dee yɛn jɛ kɛ wut cɔal Mak Thiaŋ kɛ cɛ rɔ mi tëë mi cɛ pose wä mi tëë ram mi go̱o̱r wä dee tëë nyin pi̱i̱ni ti dee jak. Kiɛ ni mɛ dee wä dɔp jath. Dee yɛ ruac kɛ jɛ cɛ message mɔ cɛ bany kä ŋa̱t dɛ kä timeline dɛ ki kä post dɛ. So guiɛ jɛ wä yɛn kua̱r community ni diaal mi tëë kuäär kɛn jɛ kɛ raan. Yeah, malɛ can bi jany alɔŋ just thop ni message tɔt mɔ. O mi tëë kuäär community kä mi thilɛ mi kɛn yɛn ni jɛ kɛ na kɛ kɛn yɛn contribution kɛn yɛn tuɔk la yɛn guami. Jɛ kɛ Mak Thiaŋ. Ɛn canɛ yio̱w pi̱i̱ni kɛnɛ yio̱w jath mi tɔt di wä dɔp tɔŋ tɔ. Go̱rɛ jɛ banɛ kɛ thop ɛn tɛmɛ kɛnɛ nia too late. Kɛ wä ya dee kɔc na näk mi thilɛ mac mi ca tuny around. So gɛ jɛ nɔmɔ go̱rɛ dee yɛn ŋɔl kɛ bɛ la serious. Ni kua share ɛn ram ci jɛ kɛ dee yɛn share kua̱r community ni kɔn diaal special te kä United States. Go̱rɛ dee yɛn action nɔmɔ dee yɛn ŋɔl na. Wä kä yɛ bä yɛn tɛn cual ɛn Nuɛl math kä Gambɛl. Ɛn Nuɛl math kual lat kä mɔ kä Nuɛr te gui yɛn kɛ tɔk ku nal wur. So thilɛ li math mi banɛ lɔ lat kɛ yio̱w te can duɔl guamɔ. Mi cia na bi luɔk kɛ pi̱w kɛnɛ jath dɔ̱ŋ dee lɔ dɔp tɔŋ kɛ cä luany tɔnɔ. Go̱o̱r dee yɛn guic thi̱n yɛn Nuɛl math tɔ̱ tekɛ Gambɛlɛ kiɛ wän everywhere. Jɛn ti kɔn nɛn wä cɛ tuɔŋ pan kä jɛ ɛn ɛ jɛ riɛt tɔn mɔ go̱o̱r wä lar yɛ. Kua gi̱i̱w lo̱ŋ kɛ yɛn ɛ diaal ɛn kula kua̱r kä United States. Kua̱r community ni go̱o̱r dee yɛn action mɔ dee yɛn ŋɔl lɛ lɛt ɛn bia tɛm mal.